o te whaataro pātu i pa ia mawarunga o si tātou o tunuu i ona tōlanga whalupe. O te telitonu o lo o mawarunga pēr le alofa ma le tautinga le atua i lo o tau soifua lau lei. Pa mālo le fō lau i le nei vai aso o le amaia. Ia e ui ino tātou ba aia le suisui ai o le tau ma le pesi o fulu i nei vai tau. Ai le mabai le tui natu o le ingo le tua ona o lana tausinga alofa mo Samoa. O le whaawawino ngā duenga ma whaaiunga le kapineta i le nā vai aso o tuanai ma le nei vai aso. O le ala lea o le whailoa inga ma le autostala e whaailoa atuai le atunuu ia mata upu. I tūlanga tau i le soifua maloloina. Ua sila fia ele mamalu o le atunuu. Le anganga o le whaaiunga le kapineta ina ia maloloa onga amata onga tūlanga lua ma kolisi le nei vai aso. Peifo i ona tātou iai le lua tau sangata luai. E puipuinga o le COVID. O le itu ai ngā whaamai nei e whaitete ngata ona o virusi e le aia ai i o tātou mata ai whaavea i le matangi. Lea ia i nei le fulu influenza B ua pepesi le atunuu ai tele ina fia ai a tātou whanawiti. E peila ona taimua ai le matanga luenga o le soifua maloloina ma le matanga luenga wa onga i le leifuafuanga. O le anganga ina ia fsosoani le maloloa onga ale whanau i nei vai aso. E tau whaititi ai le pepesi o le fulu. Ai mai se le whaatupula i o whanawiti e tau fia i o tātou whalemai. O loo una ia fo inga luenga e le tātou matanga luenga o le soifua maloloina i le whaawawina o le whai o tui pui pui. Mo le misela, mo le whanau e pei ona toe alia i mai ai le pesi o tātou atu motu tua oi. E whapea fo i isi o tātou tui pui pui mo le whatawhata vai vai o le ate fete, ngase o le pili o manawa tata, ia o le ono o le tino, o le lipi, tare pibini, ni monia ma le whiwa whai ai, atoa ma le puipuinga o le kānesa o le to ala whanau i tina matamatai. O loo tūlanga le lei, le whasolonga o a tātou tui pui pui. O le tui pui pui mua mua o le misela mo whanau ua atoa le iba masina le matutua. Ua tātou ausia le valsfulua pasene. O loo moomia o na turi loa pea le siitia o a tātou pasene. E whapea fo'i le tui pui pui lo na lua o le misela mo le whanau iti. Ua atoa le 15 masina le matutua. O loo moomia o na siitia ia pasene ia. Mai e tālasanga ina ai pea mātua ai mai se lava i tina. Ma le fisosoani mai a komiti a tina. Sui o nuu ma sui ta mai tai. Ina ia una ia whaatasi le whaia o tui pui pui o a tātou whanau. O loo mai tawina pea le whaatukula ia o ngase. E tālasanga mai le malo mo le awina i whafo mo tonu fitinga. O le vai aso na tea e se fulu tolu ngase na whaamaonia e le kapineta le awina atu i New Zealand mo tonu fitinga. A o ngase lava i pito sili o na tunga e mafua mai tu ai ngā soifuanga ua soifua ai le tātou atunu. Ua tau wawai ina le mawhai o le tāo fiofi le aafia o tātou tangata i whaamai le pipisi o non-communicable diseases. O le ase fufo, ia e mwhai o na tātou whaatino whaatasi. O te talitonu o lo ia kātou lava le tali aua o tu ai ngā tāo mafa, o lo tātou tāo mafa ai, o lo tu sarno tea. O le whai o siaki whaafo mai i taimi e te tawai, ato ai ma le fausia o fautuanga e tuina atu pea e le tātou soifua maloloina. O mafuanga ia o le whatupula ia pea o ngase le pipisi. Le atunu ue
o le tatalo lava le tātou malo, ia tautua nalo tātou soifua maloloina. O le tala whaamamoi loto, o le tōtelo i lātou ua awhia i ngase nei e awina i whafo e tala vou. O lona winga, a whai e whaawau pēa le nei tūlanga, e whai ngatā le lumanai ma le whaawau wina o au nanga mō le atunu. Ai mai se le whaasolo atu ina taunga tātele, mō tātou uma, le awina atu pēa o ngase ele malo mō tonga whitinga i whafo. I tūlanga tau ia tātou wati na e tele, o loo whaawau pēa le whaalelei o le awala tele o le malo, i le anga i atu i le malai waalele i whaleolo. O le vai aso nei sa whaamatu ua tuai kon karate mo le whaataina i le tā mole po le ashbat. Vaenga o le awala i le whaasolo atu i malua, tufulele, mawhale asiu. Ia mawhaasolo atu ai i le vaenga o le awala ua mai a mai whale asiu e tau atu i le urumuenga. Ua mai a fo'i o na tu inatu kon karate mo le whaawawina vaenga o le awala. E anga i le malai waalele i whaleolo. I tūlanga i le ati na e tau whaamaumaunga ma teknolosi. O le vai aso nei na wholasi ai i le laulo a whono a le kapeneta le tūla whono tau whaofi. Mo le whaia o le tātou National ID po le kāde tu ina atu i tangata anu o Samoa. E whaingofi ai o nei loa whaamaumaunga o lona aso soifua, ia maisi tūlanga tāua. O le nei ngā ruenga ua 5 tausanga o tau mawhai mai, ma o le whaamoemoe, o le nei tūlafono o tau whaofi. E whaatūlanga le leiai ai e inga whaatūlafono. E 5 taita inai vaenga uma o le a whaatino mo le nei ID. Mai manatu, o se tūlanga le rei lea mo le anga i atu i le lumanai. E mawhai ai o na maua whaamaumaunga o tangata uma mai lava i le taimi whatoa soifua mai ai ma whawhaingofi ai o na tāpā au nanga tau wharimai au aonga, pisinisi ma whaatawa inga ato ai mani whaamaoninga e mo o mia mo isi au nanga e masani ai le tunu o le whaamoemoe la, o le a whaase atu mo le tangofia le palemene le nei tūlafono tau whaofi. Tusa matulanga o lo whaatino ai ngā ruenga tātou malo. O le vai aso nei fo'i na wholasi ai le lipoti a le komisi suesue, na whaatuina e suesue me tā upu tau pālota i le mai ai o le whainga pālota tele a le tunuu i a aperila le lua afe lua sepultasi. O tūlanga masani ia e whaatino pe a mai a whainga whiliwhilinga a le atunu. O se ngā luenga na maitawina e le kapeneta le mai a o na whaatino e te mali i mawhalitua na tōwhia i le nei komisi, whaatasi ai ma le whaasopolia o ala tō whedoa inga ma soala upulenga ma le atunu a mafio anga ai maise i tū malo whaapalota. O loo ta oto i le nei li poti whautuanga mo le anga i atu i le lumanai i vaenga ese o whainga pālota i le tunu. E tusai maalam whaavai e whaatino ngā duenga whaapenei. O le atu ina atu i le pālemene mo le lau ili ina o le nei li poti. O le ua whaamautu por kalame whaiu mo le whaamanatuina o le tātou wono sepulu tausanga. Ato ai maleanga i atu i le whamanatuina o tātou wono sepultasi tausanga. Ua whaamoemoe e whaatino whaangatama i tai le aso lua sepulu wono o le masina nei o me. O na anga i lea o le tātou malo e awai le sauninga mo le whamanatuina o le taia o le taunu mai o le Ekalesia Katoliko i Samoa ngai malaiola mga fuanga i le ala tele i Savai i le aso lus fulfitu o me. O le aso tos fultasi o me, ua atofaina e whai ai le sauninga aloa ia, e whaiuinai le whamanatuina o le ono sifuru tausanga o le tātou tuto o tasi. I le afiafi i le malai e tia whau i munu.
o le awhai ai le saulinga whaafitai ma tausi ai le anga i atu le tunuu i le whamanatuina o lona ono sifulu tasi tausanga. O le awhaatino ai fo'i ma le tau awina atu o pine ma whailunga tau aloa a Samoa ia i latou ua filifilia e whae e ina atu i ai nei whailunga e amana i ai le latou tautua mo Samoa. A mai ale sauninga mo le tuuina i lalo le tangawai e whaatino e le malu o le malu o na whai ulo lea i le konseti tele ua tapena ina o na pō ai lea o le pō. O le taia o le sotofi aso mua o iuni o le a whaatino ai le sauninga aloa ia mo le whaamanatuina o le tātou wonis fultasi tausanga i le malai o tifau. E pei ona iai tausanga umawai e amata i le tātou whaafitai le tua o ni soo ai lea ma le sisina e o le tagawai o le malotu tōtasi o Samoa. Ma whaasolo ai solo whaaloalo ale whanau a onga ma whaalako putonga ese i le atunu. E iei whaafiafianga ua whaatulanga mo le awauli o le aso lava lea o na whai uai lea i le sauninga mo le tuuina i lalo le tagawai e tauanunga ai ko le kalami mo le whaamanatuina o le onus fultasi tausanga o le tātou tūtotasi. O se taimi o na whaamautu lea o wa tātou malo whaalonia e tātou te whaatasi. O isi tūlanga uma o le a whaelo atu o le tātou komiti o le tūtotasi mo le sanga whaalau loa ina i le atunu. Ia o loo whaangasoro pēa usu ngā whono a Samoa i tūlanga whaaminista manisi o whaingaruenga le malo i atunu i whafo. O vaenga lava o lo o laualunga i whonatanga o tūlanga tau le soifua maloloina a oa onga si o manga mapuna oa whaanatura a tina e tau whaatoanga ma whainga whaiva a to ai matūlanga tau i le pui puinga o le saunga le mu. O lo to esea le fionga i le au malu o le malo ma le masiofo e a wai le whaunga o lana mai estete le tuku o Peretania sa lesa le tolu i le nei vai aso. O lo whaataria mai e le tātou ampasa i Persauma mo lea wha moe moe ma toe tali mai ai le vai aso fau. O vaenga te tele ia sa tangofia le kapineta ma whai iai unga i le nei vai aso. O le talo lava le tātou malo ia i o tātou ngā lua whaatasi pēa o le ati na e ino si o tātou atunu. O ngā luenga uma o lo tau mawhai e le tātou malo e mafua o na tino ma le lei o na o le tātou nuti mea whaatasi e alo i luma le sā o Samoa. Ia manuia lau tāpua inga Samoa ia manutia pēa si o tātou atunu ia au whaaulo i Jesu Christo. So i fua me i manuia.